阿维让上卡他西农为不为偏偏那长义上辈上帕米拉，你他人西lâm格莱蒙卡呢？马可雷嘎星耶多，第四个呢，第四 SMC 个耶，耶稣伊法利赛人安诺诶，耶路撒冷个呢，迪达伊喂，法利赛人能德拉斯拉里么多个呢，提玛呢，耶稣样的坎西拉伊。Angko sandri timane, wal masih si ampa amwe sang, ang mai yang ngoe. Kadu iwani, farisiri nang, yuda asang sang bege, syariri atong sanone, horsla dangwa, masih si syakne, ampa maamda. Gat kini lora nige, gong masih si ne, ang ma ampa maam. Ara gwari tari nang mashung tari sang zara we atong mademu tagadu atonggu ang mai san lam me pan ale we kat farisiri nang darashra mado I Yesu sang na kho sanri ne khadu irat ne share atong masansha wal ma si shi ampa amma war no ang yi ang ma sang aninit init nang riye esaya I nama dangka tatut no ne aru yang nga kha ne jing la abong dari asang yad siri I ne ang ma nang gup I wa nga sang na phan nang ang ma nit ne nga yang ke ni asare ang ma I singut no ri ne sangsa siri I wa we atong darawa iye werat ang ma I nga sang ino long nung aseng ma seng I wayang I nama I ne grai de kam kha sang ne me san sha asang atong ri le e san nang alo ang ira ang ma sang nama atong ri san tadam lam rat grai de kam kha sang ngang lam ne Pasha ini ezeng rasha Moshe ine nape nme sang na puo ang pe ang me sang ka magam shin gu ne jing de shi rai wa shin yang a iwe na ma ne asang ti gu I ang pe ang me sang na ni sang zira long ne nga I grai kha shrong bu a wa ne la shin khat ke ni ne ang pe ang me sang we gu I tabat marami ewa nang nama I singut nong we atong la yari I grai de kam kha sang e chan nang nama I ya de che we de ga de gu me me phan ewa nang